Destroying the artillery batteries was only part of your mission in preparation for the Sicilian landings. The enemy is now heavily mobilized, and it is crucial that we restrict their movements. This is one of the key roads that German and Italian troops use for transporting personnel and supplies to the coast. The road runs over hilly terrain, and here it crosses a bridge over an otherwise impassable ravine. It's used by both light and heavy military vehicles. Your mission is to destroy the bridge. We can't afford to let even one tank pass over it. Three SAS teams will participate in this operation and are already in the area, so you won't be on your own out there. Your rendezvous with the other units is planned for 0800 hours in this location, where you will rearm and divide into groups that will take the bridge from this side. We expect light enemy resistance, but we don't know anything for sure about their total number. When assaulting the other side of the ravine, make use of the steep terrain and watch out for snipers. The enemy won't hesitate, so watch your backs. Okay, Freunde, es geht weiter in Sizilien. Und zwar mit der Brücke. Folgt mir! Ich muss zugeben, es ist eine sehr verzwickte Mission, gell? Die wird uns ein bissel ärgern. Jetzt muss ich erst mal um zu den Verbündeten. Die sind da herum. Check das. You're lucky. It looks worse than it really is. Where the hell were you? Nehmen. We were supposed to meet here 2 hours ago. Things have changed now. Listen to me. This bridge is the only one for miles around that heavy vehicles can cross. So, we have to defend it at all costs. If the Italians destroy it, our chaps will have to make a detour several miles to the north. The terrain there is almost impassable. Let's get moving. We're already taking a beating. The others are fighting for the bridge. Ja gut, die Aufgaben haben sich geändert. Pass auf. Wir müssen nämlich die Brücke sichern und die Sprengsätze entfernen. Nehmen. Freunde, nehmt es mit. Das braucht's bestimmt. Gleich mal gespeichert. Und jetzt heißt es, ab an die Front. Wir müssen nämlich ziemlich schnell obi zu die Brückenpfeiler und die Sprengsätze entfernen. Sonst fliegt uns das Ding um die Ohren. Feind in Sicht. Wo ist doch der Feind in Sicht? Da drüben irgendwo. Feind in Sicht. Feind getötet. War der Erste. Sichtkontakt. Hab ihn getroffen. Hab ihn getroffen. Feind getötet. Jawohl. Wir haben präsentiert, Alter. Männer, schickt euch. Wir müssen da obi. Gleich mal Denkmal, okay? Ja, pass auf. Da vorne sind die Brückenpfeiler. Und jeder Brückenpfeiler hat einen Sprengsatz. Das ist das Problem. Wer schießt da? Da sind sie. Oh, da sind sie. Da war er. Da war der Lümmel. Ich hab ihn getroffen. Männer, aufpassen. Ich brauch freie Bahn. Normalerweise sollte die Zeit ausgelangen, gell? Glaub ich zumindest. Da, der vierte. Okay, vier hammer. Einer noch. Wir werden angegriffen. Das Alter, reiß di zusammen. Feindkontakt. Feindkontakt is aa noch. Wo is der Feind? Dort, siehst du. Und? Jetzt hat mich erschossen. Feind getötet. Ja gut. Also wie die Sach funktioniert, das wissen mer jetzt. Allerdings hab ich den dort erwischt. Männer, vorwärts, im Dauerlauf. Ja, Richtung Brücke. Ja, pass auf, da vorne. Ich sehe sie. Ja, gut. Sprengsatz Nummer 1. Da hammer Nummer 2. Wo is der dritte? So, der dritte. Einheit wird angegriffen! Einheit wird angegriffen! Ja, Freunde. Jetzt müsst ihr schießen, gell? Mir den Rücken freihalten. Mich fast erwischt. Das war ziemlich knapp. Wie viel hab ich jetzt? Das is der fünfte, oder? Einer noch. Sie greifen uns an! Die Lümmel, die. Pass auf. Die hoben. Ja, gut. Die Brücke ist gesichert. Das heißt, in Deckung. Folgt mir! Klar doch. Okay. Männer, geht's weiter. Nicht rütteln. So, Mann, jetzt sind wir tot. Und jetzt sagt er. Der hätte mich fast erwischt. Ja gut, das haben wir. Der hätte mich fast getroffen. Jetzt müssen wir grad noch die Brücke sichern. Sichtkontakt. Aber wie? Wir werden angegriffen. Ich tät mal sagen, alle Feinde erschießen. Er ist tot. War der Erste. Feind getötet. I need ammunition. Somebody bring me some shells. Wer schreit da? Ja, der Lawrence. Ja gut, jetzt is mir soeben das Spiel abgestürzt, aber wir haben da gespeichert. Kein Problem, gell? Sichtkontakt. Den triff ich nicht. Feind getötet. Aber jetzt hat. Er ist tot. Onkel Lawrence, der liegt umeinander. Wer noch? Ja, schießt um mich. Aber wohin? Ja, sag einmal. Hat er das gesehen? Das, mein ich, war ein klarer Volltreffer. Ich sehe sie. Na gut. Das wird nix gehen. Feind getötet. Er ist tot. Aber jetzt hat's. Ihr schießt um mich. Der werd do wahrscheinlich hinter dem Felsen sei, oder? Dieser Blödmann. Ja, do schau her, Munition. Nehmen. Verlass dich auf mich. Ja, das is ein Service. Auf meinen Schuss warten. Okay. Freunde, wartet einmal. Der schießt, gell? Oder täusch ich mich? Pass auf. Do gehn mer um. Bissje aufräumen. Das heißt, ich pack mal den anderen Friedensknuppel aus. Den da. Am besten durchlunner. Der sitzt nämlich genau da hinten, gell? Hinter dem Felsen. Dieser Saubua. Ja, pass auf. Wo is der Macaroni? Ah, da liegt er schon. Tot. Dieser Lümmel. Ich sehe sie. Getroffen. Ja, gut. Ja, und jetzt? Ich tät mal sagen, wir gehen zurück, oder? In Sicherheit. Denn wenn ich mich ganz genau erinnert, dann rücken die bald mit Panzer an. Und dann wird's ziemlich ungemütlich. Für meinen Geschmack. Uff da, über den Berg. Das war knapp. Tchaikovsky? Ja, für da. Da sind sie. Wo? Ah, da vorne. Er ist tot. Da war er mal. Ja, wie der da. Feind in Sicht. Ich hab ihn getroffen. Alter, in Deckung. Einheit wird angegriffen. Ja, sag's mal, die Deppen. Sie sitzen um. Unter Beschuss. Deckung suchen. Freunde, in Deckung. Wir stehen unter Beschuss. Ich seh ihn gar nicht. Wo ist der? Ja, schau mal, der ist da hinten noch. Er hätte mich fast erwischt. Alter. Männer. Wir werden angegriffen. Panzer in Anmarsch. Das heißt, ich verpiss mich. Ich schwing mich gleich mit auf. Zu dieser Pack. Moment einmal. Oh Gott, da triff ich nie. Wo ist der Panzer? Da kommen auf jeden Fall Infanterie schön. Aber wo ist der Panzer? Da ist er. Aber den triff ich nie. Oh Gott. Der hat schon mal gesessen. Der nochmal. Und der Panzer ist Schrott. Oh Gott, schau mal diese Dinger. Jawohl. Boah, das is sie, hä? Nicht mehr zum Bieten.